Бұдан елі үлгі бұрын біз жетісі жерінде тұратымыз. Екеуміз екі таптың адамымыз. Сен байдың қызы емес, сен кеңесі өмінің қыз. Атын тайлар кеңгідектен алды. Өзімді жер аудармақ. Сенің әкен бүкіл елді соңынан еткен жау. Ар жақта да өмір бар. Екеуміз бірге қол ұстасып табысуымыз керек. Атым тайдан алар кегім осы болар. Ерден безсең де елден безбе деп өкімет аталарым. Артымда елім емес, әкемді өлтірген жауларым қалып барады. Әзен қайда барамыз? Сарқырамаға барамыз. Осылай мұланы өзімде сезбедім. Ол таудан асқан адам арманына жетеді дейді. Ел арнада.